E ciao ensemen, il mies num è Elin ed ia maleg chi la vossa emissiun Minisguard è finalmaing puspè enavos. Per cletg vain nous sco paster nous in Svizra, ma mettene davant chi dess guerra. Allora fissi bler mengia mal sieir da viver vinavant in Svizra, perche ch'ins vess adegna da ver tema chi capeta insacché. Ed exact uscheia vogl a bleras persunas chi vivan surtot en terras noua chi dat guerras ni fomaz. Els se deciden perquei da lascher enavos tot en lur patrias e scappan. Els èn damai fugitivs. Ma quei è in fitg lung e privlous viadi chi magna il ple sur la mar Mediterrana. Ed er quest'emda oi puspè do tragedias cun fugitivs chi èn morts en lur viadi. Varga 300 persunas ein uonn fugi da lur tiaras sin barca sur la mar Mediterrana. Biars ein dall'Africa ni dalla Siria. Quels viadis ein fetg prigulus, savens datti accidents e morts. Il bia ston els buc murir perquei che lur barca fa naufragi, mobein perquei che quellas persunas che transporteschan els dattan buc da magliar ni da beiber ad els, ni era perquei che han buc avunda plaz sin quellas barcas. Quest'jamna ein puspei duas barcas cun fugitivs cupichadas ella Libia e ha dau bia morts. Ed igl ha aunc dau in'autra catastrofa, quella ga sin via. Ell'Austria han ins anflau in camiun cun fugitivs, biars dad els ein morts, daco propi ei aunc buc clar. Igl ei ina catastrofa, ei dat persunas che prendan encunter ina massa daners per transportar ils fugitivs sur cunfins. Quei ei buc lubiu e quei sto calar. Aschia ha la Svizra ussa detg ch'ella vuli cumbatter aunc pli fetg quels che meinan ils fugitivs sur ils cunfins cun ina gruppa speciala ord polizists e guardiacunfins. Forza at regurdez anc, avant quatter mais ho il do ün grond terratrembel, lunsch davent da nous a Nepal, en l'Asia. Passa 6.000 persunas èn mortas e fitg bleras han pers lur dachesa e tot quai chi vevan. Siva di terratrembel en trest maletg, tot rot. Chesas, buteias, entiras vischnancas davent en paglia dat il simplamaing betg ple. E dalora han las lavurs da biagir se antschet. Bleras terras han rimno raps per gidar ai Nepal ed ils emprems aviuns han alura purto da maglier, ava e medicaments. Ils gidanters han biagia setendas per porscher in emprem suttetg. Ma scu vei rossa ai Nepal, quatter meis siva da quella gronda catastrofa? Quei vain nus lia saver ed ischans perquei stos ai Nepal a visitar tranter oter differents uffants. Quei ei ner mir era la scola per 400 scolars. Ussa ei mei pli ruinas e provisoris, la scola sezza era dad ensemel. Mo ils scolars san tuttina ir a scola enta quellas tigias da Plech ch'in ha bia gia cun raps che arrivan ord la Svizra. Ils blers scolars ein figls e figlias da purs, a blers ston ir da pli che in'ura a pe per gnir en scola. टिचरहरू पनि राम्रै हुनुहुन्छ स्कुलमा आएपछि In scola vesa eu adina bia amitgs. I ei meglier dad ir a scola che dad esser suletta a casa. घरमा भन्दा क्ला स्कुलमा आएपछि रमाइलो हुन्छ। अब मरिन्छ जस्तो लाग्यो। Durant il tiaratriembel hai tertgau che tuts vegnan a murir. अब घर सबै भत्कियो त्यति मात्रै। स्कुलको भवन पनि In quella scola da Plech eis ussa fetg cauld, mo jeu hai schon ussa tema sin ch'igl unviern vegn, ei vegn segir fetg freid. टोयलेटहरू पनि भत्किरहन्छ। En poet agid han els survegnir, mo ei drovan bler dapli per biagier ina dretga nova scola. Quei muvelet soda ad Anju, ina buoba che stat en ina pintga vischnanca. Quai è mia sora, quai è mia mumma, il tat alla tatta. हजुर। Ina granda famiglia a Agnu. A tuts vivan ussa en ina tigia da Plech ch'els han survegnì. Un po stretg manegia Agnu, mo ei vomi schon. Mintgin vegi la sia lavur da far, ella ha da lavar giau. Tancadigna vegi ella mintgatant tema di tiaratriembel, ella sa tge ch'in tiaratriembel sa far. In vizi ei vi da sia tgea, quella less ella mussar. Agnu a tut tschels dalla vischnanca sodan ter ils pli povers ei Nepal, povers senza dretgs e stuschos or. Ein da disch rivin gia stanc, mo tut oter ed o ensemel. L'entira tgea ei sbuada. लुगा धोएर अनि माथि गएर बत्ती गएर अनि तल आइरहेको थियो। Jeu erel en casa cu ei ha dau il tiaratriembel. Nus havein giu tema ed essan gest aunc vegni ora. Naven da ch'ei ha dau il tiaratriembel eisi tut auter en scola. Ins vegn buc pli d'emprender bein, tuts han tema. Ed ussa n'ainsa en in spital dalla Crusch Cotschna, quels che gidan tar catastrofas. Qua stat in buobet, in che tuts han gugent. El è gia davent da duas jamnas qua. Basang al num ed el vegn da liunsch davent. E ses bab ha purtò el 12 uras entochen el spital. El veva mal in det. I era schi schliet ch'ils miedis han stuiu amputar per prender davent in toc di det. Mo ussa vai puspei meglier a Basang. Oz san ei prender ora ils fils ed allura sa el puspei ir a tgea. Ils miedis vardan che Basang prenda bagnet ils medicamaints. Ja, wer kriegt noch einen Ball mit? Die anderen haben noch geschaut, dass er einen Ball kriegt. Il miedi svizzer drovi perquai che ha liunsch enturn ni miedi ni spital. A tocca als uffants ins ossa via gidar. Ma blers spetgan anc ussa sin agid, surtut quels uffants ch'èn en la casta dils nuntuchibels. Sco Agnu che nus vein via ensant. Ma tge munta che en sesez tuchir en ina casta? Las persunas che vivan el Nepal vegnan pertschidas en en castas. I dat quater castas e tier mintgina s'audan differentas persunas. Davos quei stat ina sort segner e scaffider dals Nepalès, il Purusha. I vegn raquintau che mintga casta seigi naschida ord ina part dad el. La casta la pli aulta seigi naschida ord sia bucca, la secunda aulta ord sia bratscha, tschella casta ord ses caluns e la pli bassa casta ord ses peis. Ella casta la pli aulta s'udevan pli baul els prers. Oz ein leu persunas che san leger e scriver e che survegnan aschia quellas lavurs culla pli biara pussonza. En quella casta s'audan mo paucs. Ella proxima casta s'audan quels ch'eran pli baul guerriers ni schizun retgs. Savens han els oz impurtonts posts el militar ni ella regenza. Ella proxima gruppa s'audan purs e marcadonts. E lu dat in grond foss. Las gruppas sur quei foss vegnan numnadas las gruppas schobras e sut il foss ei la schinumnada gruppa tschuffa. En quella gruppa s'audan ils pli paupers, quels che vegnan aschi cheu, numnads quels ch'ins astga buc tuccar en, e quei ei manegiau aschia. Els han num Dalits ed els han da far la lavur pels auters, lavurs che tschels vulan gnanc far. Aschia schubregian els per exempel las vias. Savens han els buc a scola e vivan en baraccas. Las gruppas schobras vulan veder far nuot culla gruppa tschoffa. Aschia prendan els schobers buc encunter aua ni da magliar da tschella gruppa e tuccan era buc en els. Tgi che s'auda en tgenina casta vegn schon decidiu tier la naschientscha. Pia han ins lu cletg ni discletg. Discletg sch'ins auda la casta la pli bassa, lu han ins paucs dretgs. Quei sistem da castas ei atgnamein scumandaus dapi varga 50 onns, ma quei sistem che parta la glieud en buns e schliats datti tuttina aunc. E sen la pagina d'internet rtr.ch cattez en entir dossier sur dalla nossa visita a Nepal. Ed ussa giainsa di Nepal en l'Australia. Là ho ün turist che stemda gia ün enorm cletg. El è numnadamaing ia a perder en la dschungla da l'Australia. Por Gianni saveva betg ple che far e surtut betg scu clamar per agid. Cura ch'el aveva cattò la riva di mar ho la Laura scritg help, la mai agid e zavlun cun ina frezza chi mussava en sia direcziun. Or da l'aria ins ho allura savia liger quel signal ed il turist è nia spindro. Ea, en detg cletg, ha? Ma che far sch'ins dovra agid ed igl è tot stgeir? Exact. Allura ins dovra ina letg e sto far il suandont. Precis. E scu ch'ins sto schigliò anc far per clamar agid, mussains a vus oters se minisguard.ch. Ia, cunnoschez el co? Ia cler, che dumonda Elin, che è già Grumpy Cat, il superstar insomma dils giats. Quel giat chi tuts enconoschen e chi para d'haver adegna schletta luna. E quest'emda ho Grumpy Cat gia ün'onur tont speciala. El ho numnadamaing da far insatge chi ho anc mai do uschea. Tgei fan els cheu cun Grumpy Cat? Grad plascher da quei alla para buc. Ella vegn miserada centimeter per centimeter e fotografada. Co vesan las ureglias o? Con grondas eini? Tgei colur dad els hala? E tgei pelegna? Grumpy Cat sto schizun dar in fastitg da sia toppa, mo daco quei? Grumpy Cat ei gl'emprem gat insumma ch'astga en in museum da Madame Tussauds, naturalmein buc il gat sez, mobein ina copia dad el. En quels museums ein massa promis da quels ord tschera. E gleiti datti era ina copia da Grumpy Cat el museum a San Francisco. In plaz denter il prinzi Charles ni Michael Jackson, chi sa nua. Mo sco vesa ha la glieud entuorn Grumpy Cat pli bia plascher da quei ch'ella sezza. Ea, e chi so, forsa vess giò Grumpy Cat er clamò per agid, schi el vess savü scu. Quest operat di Minisguard nus ans l'otra emda puspè, am faschess plascher, am fin là, faschè gartegier e ciao insemmen.